see idee teha sellist kindlustust tuli nagu omavahelise arutelu tulemusel, kuidas IoT võiks üldse teenust muuta. Et oli, mõtlesime kodukindlustuse, mõtlesime igast erinevate asjade peale ja vaatasime IoT näite, kuidas on maailmas äri muutnud. Telia integreeris kokku arenduspartneri, mis siis tegeleb autost andmete toomisega, et aktiveerida. Integreeris kokku selle oma kliendibaasi arveldusega ja omakorda Ergoga. Et Telia on see nagu sõlgpunkt, mille vahel andmed siis liiguvad. Äride digitaliseerimise Telia läheb esmalt ettevõtte ärisse sisse. Me oleme ise väga palju uurinud, kuidas asjad internet on ärisi digitaliseerinud, tooteid digitaliseerinud. Siis me võrdleme nagu näiteid maailmast ja kliendiga koos, mõtleme välja või selle äripartneriga koos, et mis on variandid, kus on kõige suurem nagu see võit või kuidas, kus see toote innovatsioon võiks kõige suurem olla. Me toome omalt poolt lauda, esiteks kogu oma tehnoloogilise teadmise. Alates ühendustehnoloogiatest, IoT tehnoloogiatest, IT teadmistest, IT süsteemidest, et me oleme Eestiks suuremad IT-ettevõtted. Ja siis ka kogu arenduspartnerite võrgustiku, kes meil on asjad interneti poolel. Et see ei ole lihtsalt nagu ühendus kui interneti ühendus, vaid ühendus teiste ettevõtetega, ärimudelitega edasi, et see on kogu see ressurss, mis me lauda toome. Miks peaks Teliaga niisugused toote innovatsiooniprojekte tegema on see, et me ei vaata üldreegli ainult Eesti peale. Me vaatame Eesti peale selliselt, kui proovime selle siin ära. Siin me suudame hästi kiiresti liikuda, me oleme hästi IT pädevad Eestis. Ja me kogu aeg hoiame ühte silma lahti ka seda, et kuidas seda viia laiemalt Telia kampanisse, ehk teistesse riikidesse. Ja Rootsi turg on näiteks 10-korda suurem turg. Et see on nagu see, miks tasub valida Telia, kui mõelda, et okei, kellega koos ma hakkan oma toodet digitaliseerima. Meil on ikkagi 10 miljonid kliendid siin regioonis, kelle juurde edasi viia seda. Hakkasime otsima partnerid, sest nii nagu ma ütlesin, et maailmas selline lahendus just müüakse läbi telefonioperaatorit telematikuga. No eelkõige, et see oleks rahvusvaheline, suur ja usaldusväärne. Et eelkõige. Ja Telia loomulikult suurepäraselt vastab nendele kriteeriumitele, neil on hästi suur kliendibaas. Ja lisaks sellele, et Teliale on sarnane kogemus Rootsis, mis tuli ka kasuks. Tegelikult kõige raskem oligi, et luua täiesti uut süsteemi. See tähendab, et nii Telia jaoks kui ka meie jaoks hoopis teistsugused arendused, makse ja arveldused, kõik oli teistmoodi. Ma jäin väga rahule, sest minu jaoks oli väga huvitav ja kasulik kogemus. Ma usun ka, et minu kolleegide. Sest huvitav oli vaadata, kuidas Telias inimesed töötavad. See on teistsugune kontseptsioon, projekti juhtimine, arendus, see on teistmoodi. Ja meil ikka oli mida õppida. Ja ma loodan, et Telia ka natukene õppis meie kogemuse peal.